атым Санжар Умаров. Мен 4-ші Иле класта оқаймын. Мен инспектор апайын білемін. Ол бізге жол ережесін айтады. Жол өтуге қалай өтуге айтады. Полициялар жол ережесін айтады, түндіреді. Абайланыңыз, балалар деген акциясы республика бойынша деңгейінде өтіп жатыр. Сол біздің Ақтөбе облысында да бүкіл мектепте, қазіргі кезде 95 мектепте, қалада 412 облыс бойынша мектептер, тағы да бөтен оқу орындарында бүгінгі 1-ші қыркүйек мейрамында біздің полиция қызметкерлері атсалысып жатыр. Оның ішінде жағы полиция, ювеналдық полиция инспекторлары және де патрульдік полиция инспекторлары жұмыс жасайтын болады. Ассалаумағалейкум ағай. Уалейкум ассалам. Атың кім болады? Айшуақ. Айшуақ, өскенде кім боласың? Полицейский болам. Молодец. Ағай, сіздің патрульна машинаға отыруға бола ма?